ꞌPo ꞌme ꞌpi ꞌnọng sương, té hua pi ꞌhọt khay, Bộ Công an ꞌcọ hên cai 2000 nả ꞌviạk ỏn ꞌlứa dú ꞌtếng mạng internet dú tỉnh Yên Bái. ꞌCọ ꞌmí lai ꞌcốn ꞌchọ thứ kéng chuốp ꞌlứa ꞌpứng ꞌcốn dú ꞌtếng mạng internet. Ăn pên pông chaư lỏ khay ꞌnị, ꞌpứng bả é ỏn ꞌlứa ꞌnị ꞌcọ hả chọn ꞌpứng nả ꞌviạk ꞌsướng hả ꞌtím ꞌviạk ꞌdệt kéng ók ꞌmướng ꞌnọk ꞌdệt ꞌsượn. ꞌSứ ꞌva ꞌtoi ꞌnăm ꞌpứng ꞌquám sắng son lỏ ꞌmá ꞌdệt ꞌsượn ꞌchí ꞌmí mớc ꞌngớn ꞌlương sung. ꞌChư ăn lai ꞌcốn ꞌdệt ꞌsượn ꞌcọ ók ꞌmướng ꞌnọk ꞌdệt ꞌsượn phít phép, ꞌnhính lỏ pay ꞌhọt cắp ꞌmướng Campuchia ꞌdệt ꞌsượn. Lai ꞌcốn ꞌhứ ꞌcọ ꞌnhắng é ꞌnéng dú ꞌpứng nả ꞌviạk ỏn ꞌlứa chủ ꞌcốn ứn vảy chuyển ꞌngớn, vảy au ꞌcốn té ꞌhướn té ꞌmướng Campuchia ꞌmá ꞌmướng, vảy ꞌtoi ꞌnăm au ꞌngớn khong ꞌpứng ꞌcốn ꞌnị. Vảy nhẳn pao kéng hủ hên cai máư ꞌmá nả ꞌviạk ꞌnị, ꞌmới ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng pông căn bớng ꞌlé bai tẻm lăng. ꞌChưa khửn ỉn mạng Facebook dú ꞌtếng mạng internet ꞌhứ ꞌcọ hủ hên lỏ é ꞌmí ꞌcốn mong ꞌcóng đảy ꞌhướn dảo au táo ꞌmá té ꞌmướng Campuchia ꞌmá ꞌmướng ꞌháu. Bà Thái Văn Đại sinh pi 2003, ꞌhướn dú bản Dí, xã Cẩm Lĩnh, huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh, ꞌcọ dú mạng ỉn Facebook ꞌlẹo ꞌcọ au ꞌpứng tang ꞌchương tên ứn vảy au ꞌcốn té ꞌmướng Campuchia táo ꞌmá ꞌmướng. Lăng ăn bà Thái Văn Đại ꞌcọ ỏn ꞌlứa ꞌhướn dảo khong ꞌpứng ꞌcốn ꞌchoi dưa khé ꞌhiạk ꞌnị vảy chuyển ꞌngớn khảu tài khoản ꞌlẹo ꞌcọ báu ꞌtoi ꞌnăm khé đảy ꞌcốn đi lé. Ngay lăng ꞌchưa hủ hên ꞌchọ ỏn ꞌlứa ꞌhướn dảo ꞌcọ pay ꞌhọt ngay công an thành phố Yên Bái vảy páo ꞌquám. ꞌToi ꞌpứng kék ꞌluống chuyển ꞌquám kéng ꞌtoi ꞌnăm ꞌviạk ꞌdệt ꞌcọ ngành công an, Thái Văn Đại ꞌcọ ꞌchọ pắt ꞌmá nả ꞌviạk ỏn ꞌlứa kin lặc kéng ꞌchương khong khong ꞌcốn ứn. Tôi yêu cầu Khỏi ꞌcọ ỏn ꞌlứa ꞌhướn dảo khong ꞌcốn ăn chuyển hảư khỏi 10 triệu mạt ꞌngớn, vảy au ꞌcốn táo ꞌmá ꞌmướng Việt Nam. Ngay lăng ꞌchưa nhẳn đảy ꞌngớn ꞌlẹo, ꞌhứ khỏi ꞌcọ báu khé hảư sau đảy đé, sau ꞌcọ báu khé hảư chảu đảy lé. ꞌLẹo khỏi ꞌcọ ꞌlịn khửn ꞌtếng mạng internet hả ꞌtím ꞌpứng ꞌquám kháo ꞌmí ꞌpứng ꞌcốn é hảư ꞌcốn ꞌdệt ꞌsượn té ꞌmướng ꞌnọk pay khảu ꞌmướng ꞌháu, ꞌhứ ꞌcọ ꞌtố tiên vảy ỏn ꞌlứa, vảy ꞌtoi ꞌnăm sú sau, ỏn ꞌlứa sau chuyển ꞌngớn hảư chảu. ꞌDệt ꞌviạk té cơ quan công an, bà Đại ꞌcọ khai nhẳn cuông pong ꞌdan pi ꞌnưng táo ꞌmá ꞌnị, ꞌhứ ꞌcọ ꞌdệt ꞌpứng tang ꞌchựa baư kéng tài khoản Facebook, sam tài khoản ngân hàng ứn, vảy ỏn ꞌlứa ꞌngớn ꞌchương khong khong ꞌcốn ứn ꞌtoi số ꞌngớn lỏ cai 900 triệu mạt ꞌngớn. Bà Thái Văn Đại ꞌcọ dú lai kék ꞌluống ꞌsướng khay ꞌpứng ꞌquám kháo khong chảu dú ꞌtếng mạng Facebook, nhẳn ꞌcốn té ꞌmướng Campuchia táo ꞌmá ꞌmướng Việt Nam, iẻo ꞌcau chuyển ꞌngớn cón. ꞌLẹo ꞌcọ khai ꞌpứng tang ꞌchương ꞌháng giả, iẻo ꞌcau chuyển ꞌngớn cón, nhẳn hảư lỉnh ꞌngớn ꞌtoi ꞌquám kháo, chụp ảnh căn cước công dân kéng chứng minh dân ꞌmướng. Lăng ăn ꞌcặt ꞌkiên ꞌtoi máy khé điện khắm ꞌmứ khong ꞌcốn lỉnh ꞌngớn, ꞌcặt ꞌkiên ꞌtoi tài khoản ngân hàng ăn, lăng ăn au ꞌngớn khong ꞌcốn lỉnh. Qua công tác phòng ngừa, cai ꞌviạk ꞌsốn ꞌchính ꞌtố tiên ꞌtoi sôi phạm ỏn ꞌlứa ꞌpứng tang ꞌchương khong khong ꞌcốn ứn dú ꞌtếng mạng internet nẳng thành phố Yên Bái, cuông hốc bươn hua pi 2022, ꞌhứ ꞌcọ ꞌmí ꞌpứng kék ꞌluống ỏn ꞌlứa cái ꞌchiến, ăn lỏ ảng lỏ vảu lỏ cơ quan ꞌmí ꞌnung ꞌpán, ꞌdệt quén ꞌpứng ꞌcốn phủ ꞌnhính a sau ꞌtếng mạng internet, vảy kháo cắp ꞌquá, ꞌlẹo ỏn ꞌlứa ꞌngớn khong sau. ꞌSứ ꞌva khai ꞌpứng tang ꞌchương ꞌháng giả. ꞌPứng bà sôi phạm ꞌnị ꞌcọ hả chọn kéng ꞌtoi ꞌnăm chaư báu, báu ꞌmí ꞌpứng kék ꞌluống hủ hên, kéng mảm ꞌngớn mảm tiên, ꞌsướng ăn ꞌcọ lai ꞌcốn ꞌcọ báu ꞌmí ꞌchọ ỏn ꞌlứa ꞌlẹo ꞌcọ ꞌchọ mết lai ꞌngớn ꞌhêng.